Hello, hello. Dam tek hang maw? Hiah guah zu zaizai in lam siau ding ka cih leh ka tanu tuni guah tam lua in ah lam siau thei lo in ah mawtaw sungah tu cip in ah. Hun ngah ka hih ciang cia Zomite tawmkhat a theih loh thu, a theih loh tamzaw ding ahihte hilhcian hi in ah, term life insurance le whole life insurance a kilamdanna a thei lo kitam mahmah lai ahih ciang ci-in ah tawmkhat hilhcianna bawl nuam ing ei. Hun neih kawm, hun zat dan, hun zat, hun hoihtak zat theih dan ding khat ngaihsutna kawma hong lut pak hi in ah. Term life insurance i cih tak ciangin ah kum bangzah sung life insurance lak theihna nei cihna hi in ah, gentehna in ah khangno khat in a cidam khat ahih leh kum 35 sung la thei, kum tam khin cidam lo khat in ahih leh kum 5 sung, kum 10 sung cih dan lak khuan bek nei e maw. I cidamna tawh kisai le i kum tawh kisai a hi in ah, gentehna in ah khangno khat in ah kum 25, kum 30 a pha khat in ah term life insurance a lak leh a cidam ahih leh kum 35 sung la thei. Tua sunga pen a lak zah teng khat le a lang a la ahih leh, gentehna in ah kha khat in 35 pia ahih leh tua pen a sih dong maw, ahih kei leh kum 35 a lak hun sung kum 35 a bei dong a piak zah pen kikhel vet lo ding, 35 mah, dollar 35 maw, kha sima a bei dong maw, a sih dong, ahih kei leh a lak kum, kum 35 a bei dong. Tua pen 35 bek pia ding, khang ngei lo ding, kiam ngei lo ding. Maw, a cidam sinsen khat ahih nak leh, a hiang cidam lo khat ahih leh bel term life a lak hang, a cidamna tawh kituak in ah a man tawm khat pek 6, pek 7, pek 8, pek 10 ciang hong khang thei. Gentehna in ah tu laitaka insurance a lak laitakin ah si ki-en zun ki-en lo ahih leh, a cidam sinsente ki-en lo ci ni maw, a ki-et phial leh zong a cidam ahih nak leh a insurance man pen tawmcik khat hong kiamsuk ding. A zenzen in ah a zun le a si a ki-et tak ciangin ah, a si sungah tobacco kimu maw, ahih kei leh MIB kici in ah Medical Information Bureau panin ah maw, cidam lohna siavuante kiangah natna tawh kisai a kilahnate a kimuh kik tak ciangin ah, a insurance man kha sima a piak zah pen hong khang thei maw. A khan hang tua pen gentehna in ah tu laitaka piak 110 ahih leh siavuante i kiang pan information a kingah khit ciang 125 khang ahih leh tua pen a bei dong, kum a lak kum, kum 35 a bei dong maw, ahih kei leh a sih dong tua zah mah pia ding, khang nawn lo ding cihna maw. Tua pen term life insurance hi in ah, sum metna bel om lo maw, cash value bel om lo maw. I lak zahzah tungtawna le i cidamna tungtawna insurance man kipia kha sima. A kum i lak zah a bei dong, kum 35 i lak leh kum 35 a bei dong, kum 30 i lak leh kum 30 a bei dong, ahih kei a leh i sih dong ci mai ni maw, a man kikhel lo a kipia ding. Whole life insurance a cih tak cianga pen bel kum 100 i phak dong i piak ding. Ci ni maw, kum 100 dong i sih baih leh lah a bei hi ziau maw. A hiang i cidam a leh Pasian in thupha hong pia i cidam a leh kum 100 i nuntak leh kum 100 dong a cing ding, a kikhom ding. Whole life insurance pen kum 10 sung pen tawm cilik bek kipia kha, gentehna in ah teng khat na lak leh kha khat a 30 khawng bek pia kha maw. Ahi hang kum 10 a cin ciang a zah li bang kahto e. Gentehna in ah tu laitak kha khat a 30 na piak zenzen hang kum 10 a cin ciangin ah kha khat in ah 170 bang kahto thei. Tua pen whole life insurance. Tua banah whole life insurance a zuakten bang hong gen ding uh hiam cih leh, whole life insurance teng khat le, teng khat na lak a leh kha khat in ah 120 pia in, ahi phial zong maw, ahih kei leh kha khat a 80 na pia ahih leh zong, tua pen cash value om hi maw, sum met, investment om hi hong ci ding uh hi, cash value om hong ci ding, tua tawh mi zaw luai ve lai, whole life insurance ten. A taktak a pen bel whole life insurance ah sum tang a kikhol hang, tua a kikhol sum tang cash value pen nang sum hi lo in ah, company te sum ahih manin ah, whole life insurance a zuakte i hong gen maw, Insurance na lak leh insurance la ngah ding, investment ahi phial zong maw, sum tang ngah kik ding hi teh ong cih ua leh tua pen na um kha kei un. Bang hang hiam cih leh tua pen Mangte pau leh rip off kici in ah, nang kiang pana sum ong pumlak in, ahi hang nang a taktak a nang ngah kik ding om lo, nang pen nang kiang pana sum ong dokdok uh, ong nene uh cihna ahi ve maw, rip off cih tak ciang a pen bel. Hi in ah whole life insurance peuhmah pen hoih peuhmah lo hi cih ong gen nuam ing ei. Zomi ahi zong, Kawlmi ahi zong, a kuamah ciat maw, insurance na lei ua leh whole life insurance peuhmah na um kha kei un, na lei kha kei un cih ong hilh nuam ing. Bang hang hiam cih leh insurance la kilei, sum tang la kikhol ong cih uh hang, a sum bel kikhol mah siang gen ni. Ahi hang na sih ciangin ah teng 1 na lei leh na sih ciang teng 1 bek ngah ding ci-in ah, na sum a kikhol 20,000 bang a na kikhol sum pen nang pia khat zong ne kha lo ding na hi ve. Tua pen company te a ahi ve. Hi in ah insurance zuak a om a leh whole life insurance zuakte i ong genna sum tang ngah kik ding cih tawh lawp lua kha in ah na lei kha ken. Bang hang hiam cih leh kum 10 a cin ciangin ah a zah li bang khangto ding a, tampi tak la pia kha dai ding. Na sum tang a kikhol hang a kikhol sum pen nang a hi lo hi, insurance company te a hi cih ong theisak ing ei. Term life insurance pen a hoih penpen hi in ah, term life insurance lei ding in ah, tua khit tak ciang investment bawl lecin, gentehna in ah term life insurance na lei leh kum 35 sung na lei theih a, na lak theih leh, tua kum 35 a cin ciang nang kum 65 na cin leh pension ne ta na hih ciang a, na insurance zong ong bei ding. Tua takte 35, kum 35 kum 5 ong cin tak ciangin ah na investment zong tua tengah nang pension ne ta na hih ciang kum cing ta, kum 65 cing ta na hih ciang, hih taka na sum khol investment sum na koih pen nang a sum a lom a tanga la thei, tua pen pia khat zong penalty om lo maw, dan ngui om lo, tua pen nang i personal na pension hi zen ahi ve. Gentehna in ah kha khat in ah 200 bang khol lecin, gentehna maw, kha khat 200 khol, kum 35 sung khol, life insurance zong kum 35 la, tua kum 35 ong cin ciang Pasian in thupha ong piak a leh, na ci a dam a leh, na life insurance ong bei ding. Life insurance pan pia khat zong ngah lo ding. Ahi zongin ah investment na bawlna pan kum 35 a cin ciang investment na bawlna na koih sum teng pen a lompi a, gentehna in teng 3 maw, teng 4 maw, ei koih zah tawh kituak a maw, a metna om toto teng khempeuh pen a vek a na ngai ve. Tua ding hi zaw ve, term life insurance lei dingin ah investment bawl ding. Whole life insurance peuhmah cikmah hun a lei ngei lo ding cih pilna Zomi ten thei ta hen cih hih teng panin ah deihsakna lianpi tawh ong hilh hi ing ei. Hi in ah state dang khawngah ei mi honkhat insurance zuak om. A min uh zong thei ing, a mi zong thei ing, ahi zongin ah a tamzaw hih pen whole life insurance hi in ah tua pen amau zong a thu telkai khol lo khat zong hi kha ding hi. Hi in ah whole life insurance peuhmah pen a zuakten zong na zuak kei zaw leh amau a dingin hoih zaw. Taktakte a leiten zong na innkuan na itna, na zi na ta na itna, na mailam thu ding na khualna na dei, na lei ahih leh term life insurance na lei inla investment na bawl hamtang in. Kha khat in 50 na khol zongin ah tampi tak mah ong tung ding hi, kum 35 sungin ah, ahih kei leh kum 20 sungin ah, kum 30 sungin ah tampi tak kikhol veve ding hi, khol loh sang hoih zaw lai hi. Term life insurance lei hamtang ding, investment bawl ding, whole life insurance peuhmah lei lo ding. Life insurance i cih bang hiam a khiatna? Life insurance i cih tak ciangin ah ei met nading hi lo, i hauh nading zong hi lo. A si thei mihing i hihna tawh kizui in ah life insurance cih pen i neih kul. Pasian um tang ci-in ah insurance lei loh teltul zong i haina khat hi zaw maw. Insurance nei khin gegu in ah, Pasian muang lel ing e ci-in insurance a leisa khawng na cancel ziauziau hon khat om ahi ve. A taktak a pen i pil nai loh man le thu i theih nai loh man hi zaw hi. Life insurance i cih tak ciangin ah zing le thai ah a si thei mi ka hih ciang, ka sih nungin ah ka nusiat, ka zi, ka ta, ka pasalte lungmuang takin ah na nungta thei uh hen o. Kei ka om loh ciangin ah ka khasum tang a lut ding sum life insurance pan na na ngah uh hen la, lungnuam takin le lungmuang takin ah na na nungta thei uh hen o cih deihsakna tawh life insurance a kilei ahi ve maw. A tak ciang life insurance i cih tak ciangah zong pen i sih ciang bek a i ngah ding hi in ah, i nuntak laiteng i ngah ding sum hi lo, i nuntak laiteng i piak ding hi in ah, i sih cianga i ngah ding sum hi zaw hi. Kum 30 a pha khat in ah insurance a lei ciang kum 35 sunga dinga a lei ahi ve. Tua pen gentehna in teng khat le leng, teng khat le lang lei ci ni ei. Tu na mah kum 30 pha. Kum 35 sung a cidama a piak le 35 a cin ciang amah kum 65 pha ta ding. Tua ciang pen sen ne ta ding. Pasian in thupha pia ahih ciang kum 65 nungta. A insurance zong bei ta, bang hang cih leh kum 35 sung la ahih ciang. Tua tawh kituak in ah investment na bawl leh, investment ရင်းနှီးမြှုပ်နှံ na bawl leh, a tua pen 35 a cin ciang amah 65 pha ta. Pen sen ne ta ahih manin ah a sumkhol zong a lom a ngah ding. A insurance a bei zenzen hang, a investment pan a sum a lom a ngah ding ahih manin ah amah le amah EECC lungnuam taka, lungmuang taka a pension nek dong cidama nasep a neih leh tua teng pana a khol pension zong ne lai ding ahih ciang sum tampi tak a kikhol hi zaw hi. A hau nuam na hih leh investment bawl in. Life insurance pen hauh nading hi lo in ah, i sih leh i nunga i nusiat, i zi i tate ading i khualna hi cih theih ding deihsakna hi ei. Zomite a thei nuam na om lai uh leh hong dong lai vo. Bang hang hiam cih leh insurance pen US gamah i om ciangin ah i neih loh a phamawh thu hi ei. Gentehna in ah inn bang lei lenlan ci ni ei. I zi in na sem lo, ahih kei i pasal in na sem lo. Deih loh pen in ah pasal bekin na sem in, a nasempa, khasum sangpa, a zi a ta a vakpa hong si zenzen leh a nusiat a zi a ta nasem lo, a inn lei man uh zong ci nai lo ahih ciangin ah hong si zenzen leh tua khasum sangpa hong sih leh zong a insurance panin ah tua a lak uh sum in a inn lei man uh ci thei ding cihna hi ve maw? Hi tua hi leh a zi a ta leiba tawh na nungta nawn lo ding, lungnuam taka na om thei ding cih deihsakna hi. Hi in ah term life insurance, term life insurance le whole life insurance a kilamdanna na na kankhia unla, insurance peuhmah na lei uh leh term life insurance na lei hamtang unla, investment na bawl hamtang un cih deihsakna tawh hih lai panin ah hong gen hi ning ei. Hi in ah tua tak ciangin ah insurance hong zuakte zongin ah license a nei takpi mah uh hiam? Tua nei na dot masak ding uh maw, license nei takpi maw, nei takpi lo. A license uh koi pan kingah? Company piak maimai license te tawh license kizuak thei lo. Kumpi piak license, kumpi i omna state sunga Department of Commission zum pana i ngah license bek tawh license life insurance kizuak thei hi. Tua hi in ah i om omna state pana kumpi Department of Commission pan license ngah lopi a license zuak a om leh hong kitheihkhiat leh thong kia ding banah 25,000 dan ngui liau ding hi lai hi. Tua ahih manin ah insurance zuak hong om nak leh na dong masa un, koi tengah life insurance license ngah hiam cih na kan masa un, na theih ding thu. Tuate i kan lo in ah insurance hong zuak maimai khawng ahi a leh tua pen kimawk zuak thei lo, kimawk lei thei lo, thu le la kan hamtang ding deihsakna hi ei maw. Thu a la hih insurance tawh kisai a tel nuam na om uh leh ka Facebook pan ahi zongin ah hong contact thei uh ci ei. Tua tak ciangin ah zong ka Facebook pan hong contact le uh teh tua teng panin ah damdam in ah personal in ah kizom thei ni ei. Kei bel hih tengah deihsakna tawh insurance, life insurance bel nei ing, ahi zongin ah hong lei un ka cihna hi lo maw. A kilamdanna life insurance neih loh a thupi, neih loh a phamawhna le life insurance ah zong term life insurance le whole life insurance i kilamdanna hong sinpia hi ngei guai. Telnop amah le kicontact zel ni ei. Gen siam lohnate hong telsiam unla, na tel loh a om a le hong zasak vo, kisinpiah zel ni ei, kimakaih to zel ni ei maw. Topa in ah a telsiam ding le innkuanpihte, sanggam u le nau a don ci phot ni ei le, lungdam ei.